at Medina. Yes, we are here to ask our mothers and fathers about the LGBTQ. Yeah, so watch out. Yes, we are live in Medina. It's where we are at the moment. Mami, what say Obaba ye gay obedi tumu anye? Enya mi fie na odebeba. Na ni papa wo no na odi tumu anka wo no. Na wo a obo suso sa asem no so a unya nipa. Ena se wo ye dwan. Na adwan se adwan kurampo won di tumu na wo nipa oba be di tumu. Mami, what say? Me say adwan on di tumu na wo nipa oba be di tumu. Ena se oba be di tumu dia se wo nya nipa. Na ni we nyame bo oba ni bema se mumra na mumbe wo wiase na mumu ba se mu ba be di turumu ide asa turumu ne dia mehwe se sa nkrofo mu ka sa turumu tumasem o ma adwen ni fie o mu nya nipa o mu ye mmoa a mu obush ana mu ka sa asem no o ni wure ma se anka on tumi nka sa turumu sem no e na we ya o mu ma pressure se jon ma on sign no ade na se wonya abotre hwehwe homa no na wo hwe kwan a wo befa so asan ye nso de keke esan ade na ye tumi san a na se na nado no anka san dada o ma wo mu sa 8 years ko no ma ntumi asan na wo bi e ba o china no ono obatumi asan nti o mu jai sa pressure na o mo de ma no ma no ohumi no hwe kwan a wo befa so asan Se na baba boni baba because wa me se me hwe me ba ma me bai enko yes aden because one me hwa ebe ma ewu aba because mekunu unso mekumi ba no unso ba ya obekunu mekunu because ebe ma boni aba wiase because me nije me asore kwa nipa na me jinya midi we Christian na me jinya midi na me ba every me ne kwa asore ni pepepe me hu na me ba ko join ni sa de no na oya me ni enje ho oh mekunu me die wu ama ma ebone enti edi boni baba enti no yesra ban Mama sign si onu aka santinase. Mama sign. Wan sign e beto aso sign e obe so betwa. Sa. Ade obe sign ama so betwa de ne ebe ya be boa ye de onye. Ama sign ma no nyina so ntwa. Wo so ya kasa no si ahwe ye youth na aba no mu say o. Yeah. Mu say si ano ye ma no ye pant na ye hye na enu na si ana e mema ne bi no mu agi aboso. Ama si say ye ma no ye pant no mu boa ye didi ni first na ma ya part o kita 10 cedi kwa betimi atopan sisi anon kita 20 ni 30 o to me topan tenhye sa me na me ka kira o quantis ya quantis trumo ne tie sisi mema ne hye box abiom sa me na me ka kira o mo hye box abiom sisi anon o ma je ye ma no ya part na hye because o ma dani o mo ho ema eti ye sra ban say on hwe sade na so ntwa because amane ma ye ma ye bi be ye ho no mema na agi afa ebe no mo agi afa ne o mo ye sane ma na agi afa enti ye sra no onya na on trust ani ma no so na de hu to e mo wa ho embe ma na she mba pant o mo she ma pant trumo fo mo she ma pant o mama ye pant ni boa ye den mba pant mu de trumo de ni bia na de ye less na chi na ye fia no de ya o na mo hwe agun o mo sisa gumo enya mo fere ye kura me pacho me say enya mo fere ye kura mo sisa gumo akasa ama sisi ano first na ye to me turn 10 cedis sisi ana e ko 30 Gana back or 30 Gana. Also, almost sure I'm here. Almost a sagum. Any more fear. No, if you're a sacosro, not a sort of nature. Or be any pants in the example. Or be any pants in the Bewaka, by example, can be actual near the Chinia Fiana and Nimana Kataka Crown, or Sunny Fiana in the Berman in Negum. And Massisiana, my mano, yet panty boy in pa. First, I'll get at 10 cities, 5 cities, so to me top panty share. Amasisiano, Memanaji Pantanafa, Amasisiano, and no na problem now. Esa banhwe no nchwa sa atrumu no so because sa atrumu na aba nti no eno nti na amasisi amema na agi yantade ye ne short skirt short na emama wanu mo hye no sisi na mema na agi afa because sisi ano niam bi mo wo ho a girls na youth girls no omo betimi ade asiesi omo no mema na agi afa nti sam ema no ntumi nto enti o hwe no ntumi nko ye masem masem a otumi nto ento bebe masem nto ye no twa so Sabanin to me answer na ambeyen bra say emo bi anya sade na den na won how beba e de how kase na eba man no e de how kase beba mu because e de wo beba obi a oyi osofo na ni ba yesa na obedi na ewu obema osofo na akobone mu obema osofo na ebone we dey say eno enka ya mamre ho okay ye be before dey me say be ma wale oba na oba so wale be ma na say
me ne me yonko be ma beda de eni amamlem enka amamlem na enemrem kura no wasa wo ye be ma wonya oba na ne lufutu ya ho a eti sei na wo de okoti se bitafracha wo de okoti ko bra be ma turu na wo ya jimi fo ya antitu ofia na eno de enka amamlem nti saba no nsan a oba no de politics but na oba ye no wa yato ne de so omunyina no omuntimi nye bibi mfa ho na me ka kiro se bra bi cross sky ekukura bra ban no ye nim enti omunya politics no mo de ye na ye na omuntimi ye enti me no na say because they say saudi no abaye man temu yes true ye nim koda wo ye man temu omu ye sa ne ma no ge ni supidi ne ma no enti ye society no na say yetimi sorry tia ni na ade am metimi aka and no solution no yes because who be ma bi na okọ bi fie na koda no yes na de no cost how no ma wa ha mu nyina enti ye na say sorry tia ba no de fa no e bia ne ba bi kura nkoja bi adoni asem no se no ni asem ai da ho na me bi mu di nkomo omo se wo enfa mo odo bia bebo ne bre bia enfa mo but saboni su yonko so no see on see so to finish so baba be so it be adachi bi enye wo bebe ba be yoba onana bi enti de enye no de enye ye uko Kristo sumu a ye nya sa uko muslim a ye nya sa every busumsum kra no mu nya sa on bu obi osum busuma oni oba ni omuna debi enyi wo sa akwa meka se kofa oba hunsi obra na fa be ye amamre enti enfa na wo ani amamre mu enti bebe omu di fibu a no mu fa nko ho sure every month in America cross or so sad amando so no Trump buy or say sorry man yeah before Ghana any amamre oba be ma yo be unia background bi ne nda uma mu free ya fu background bi ne nda na onu obi koda woni tu mu hey kan what's no bebe abo pampers di nam promo sa me nada o bebe abo pampers di nam promo eno mu so eduma no mu ye no ska impinfo bi tight no mu PS ka mo nti no se o ye small boy no be hu no se opewa scanning nyam odi be popon ni de wi obe dada o no se nyankopon amoa wa enti ade ni de se so no because se anya oba bi ebetima yo every day o de on na mu se fa ho onim e bia SS nkoda ekoyo mo be po aba no ne bia wakohia obi o ye gay na otwotwo ba no dishem kaka o ka chane ze me pese me no obesra me ofie oba no soso no mu oba no ye no obenwu ano ne nada odo ne da na ni tum free moja eye wan so na da anya ma me no so na da eti we dia efo obi a ho de obeka se mfa no ho no na bia onu so e bia o sa society ni mu ti da mfa no ho na eni mo ha no so ada so petru mu turumu de anya o eni mo de so petru mu anya aban hwe no nka ho asem ma ye pa na anya me ne bi mu interview ha almost omo de enfa mo me man fo mbebo omo yo mu bi enfa mo de na waka che san kofo oh ya ka che mo se eno de wa no wa mu jitu mu se wa mo enfa mo ho ha se ye oman no ya pa mo cho bebre mbema ne mba nhyiemu ya aisabeye se yehu so mo twemu se omo to aso hu ni sen aban no nsan no mu ntwemanya sa tumutu ne ye yi no mfa so bi ama ye Christopher man sa ne ma no emoaye nti abandara na ntimi ansan a so no ka so oba obesan nti onsan na en free ho no menye kwa Sam George ndo kasa honorable Sam George o say ono on tuna jeje mu ye by so explanations no dosu Sam George crowd no say nka ma ba ya na nka wasan because na wosi kan some kan na nasefo no say nka ma ba ya nka sa true de nka wasan dada da wana fi ho no Sam George onye nema ye na mo nsan na free wonko yeah enye efi ye na na bre no mo be pemene e bi nsi wo Ghana ha na nta ade nti na wo se ye gitum enye yi emfa etima aban bia anje ntum se oba ne oba nda bema bia ne bema bia nda sa ne ye na nka ye ba asase so eto omo pese omo ye sa ade no omo pese omo ye sa ade no se so do mengo mo rasase ne se da so ho eto omo timi kotena ho koye ba Ghana asase we su de se afin no ensi ha sa ade ni de enye enu de wo aban na wo beji atomo no enu de se kire se nyankopon krobo wo ba wiase no unnim
unnim nyame obo enti no de saa nyama no de unhia enye se ye beji atom wo man yi mo a ye frɛ ye hu se ye kristofo unhia enti no de me ni aban nya adwen se ye beji atom Unya ban nya adwen se ne nya adwen na menji me ne nya adwen because enya di papa I'm against it because it's not morally right. Because God created us to give birth and then fill the earth. He didn't say that we should come and then have sex with our fellow gender or something. He didn't tell us to do so. He told us to go for the opposite, not the same. Yeah. But I spoke with some of the youth, and some were like, "Oh, they have no concern about it. Well, everybody should live their lives, and whatever everybody wants to do, they should do it." Okay. If we are saying everybody should live his or her life, we should note that one day to come and affect us. Because as it's going on and then you say that everyone should live his or her life, what about the next generation? If you don't give birth right now, who will come and take care of the next generation that is coming? Or who will be the next generation that is coming? Because the world has not come to an end yet. So you cannot say that everybody should live his or her life. Have you seen Honorable Sam Joy talking about it? No, I've not really heard of him talking about it yet. And have you heard about the government trying to pass a bill to prosecute people who do such? Yes. So do you want the bill to be passed, or it should be ignored? I think the bill should be passed because everyone that does that must be punished so that it will prevent people from doing that. Yes. So you want to get married one day, have a family? Yeah, of course. That's all we are supposed to do. Not supposed to go for the same gender. Really? Yes. Okay. So what is your final message to the people who are engaged in such acts? I'm saying what I would say is that they should stop. Genuinely, I went to a girls' school. Some people, it's not their fault that they engage in it. But then if you find yourself in one, you have to try and stop. And then you need counseling sessions and then advice to stop because it's very difficult to come out. That is the fact. But then you have to try your possible best because that's not the right thing. You said it's not their will to do that. What are some of the things you like? What do you think is some of the reasons why they engage in such acts? Some people, one, it's because of money. And then some people too, it's because they think they are left out or they don't belong. So my advice is we all love each other and then anyone around us, we should let them feel belonged so that they will not involve themselves in such acts. So is the LGBTQ lucrative? Please, your question again. Is the LGBTQ, is it lucrative? Like, is it flashy? I don't know. Is it does it involve a lot of money? But what I know, those that are involved in it have a lot of money. I don't know how, but then they have a lot of money that they give to their partners. Yes. yɛka John Mahama sa yɛ president baako pa a yɛdɔ no ɛno nti na yɛto abade ma John Mahama na waba no so ɔbɛpene saa turumu no deɛ a yɛpa ne kyɛw ani die mu mimi ɔba mba 4 ɛwɔ hɔnom nti saa deɛ ɔno so ɔba deɛ a ɛna mi so me ba ɔba me de ne bɛbrɛ ɔno no ba no ama na awale no ɛnti saa deɛ a ɛna ɛwɔ ntwam kura yɛsrɛ na ne die mu pa sɛ Ghanafoɔ yɛkɔ nkotodwe anim ɛsrɛ ne sɛ ɔngyae saa turumu no deɛ ɛnya ade ɛbɛboa Ghanafoɔ ɛbɛsɛe amamrɛma Ghana nyama nyinaa asɛe ti yɛsrɛ no pa ma no esi yɛda ase me ha nyinaa ne sɛ asɔfofoɔ na ɔmo sɔre ti Akufo-Addo sɛ Akufo-Addo yɛsa toma ne biom a ɔde gay ne bɛba no nyame betua ɔmo kase na ɔmo dwuma tie enti sɛ na ɔmo kase ti Akufo-Addo about gay no saa na ɔmo kase nti Mahama ngu assemblies for anim ase sɛ na assemblies for gye twi ekɔtoma no saa na ɛwɔ sɛ ɔmo yɛ ɔno ne maame wo no anka ne papa ware bɛma anka ɛbɛwo na ama na bedi assemblyman waba bɛyɛ minister abɛyɛ vice asan abɛyɛ president asan kwasan babiom entimon di anibri sika nibri di nipa kɔ ɔsɛyɛ mu mane nkasa abrɔfo no bɛma ne sika abrɔfo no bɛma ne si abrɔfo no bɛma ne se
into or the no me e bagana ye pancho so no ne na busuafo mo anya omo ho awia ye de ye deep ansan na ye nya ti mo nko panum ye bi ambre ye sre ne bebre mi de meka no ebe boaye because sisi ano foreign practices I say ye African country no such in a way I say sisi ano gender na aba no obi a say me were right I have my right to do whatever I want but it's not allowed into no me support say yen sign na omo introduce but say sign na ebia ebe ku etia omo dia I think I'm very much satisfied with that. What's your take on that? Signing of the bill like you explained, yes, so the enyemra obi ya yenchino yemfano kotum, that is good. But if it is signing for it to be practiced, then no. But oh yeah, na yechiwa yenchuntum, and no dear, the president can sign the bill. One more never sorry na say oba practice bia den aben. Hey, me who are there be ya me? Me by practice bia. I will just mepono. Sir. Mepono. Obi si okaba poison the ban. Obi poison the mint me kum nipa. Mint me fa poison to say undi na I can't kill. So I will just wash my hands off you. You are not my child. Disown the child. Call baby. Because that isn't the practice. Me manya sa. If I had done that, I would be then what we are saying. TQ now mo kan wasem. Yem pese ombe sign amaye wo Ghana ha because ebe say youth no. Bebre afasu dia say nkrofo ba. Ebi mu pa wu. Nti enye yesra aban say ma on jimtum. Cause ojitu ma ebe ha ye pa. Na me ebi mu di nkomo omo so omo nsa mo ba ye bia obi kwa se oba poison the ba no. Oh mi ba ye bia mi wallahi mekunu be poison akunu ba mi mbom pa ye se matamfu po ba be ye saadi no because enye adi papa. Ti we no de tumutrumo de enye ye mpekura se ebete sa asam no kura o Ghana ha nye musua de chiwa de kura e bagana ha ebe se ye youth no awo ye wo ye nya ho mfaso bia ti esre mama se monji ntumu kura monji ntumu ye sre na bye bye. E da se bebe nyame nshira mo.